ce matin, Ɖo amenuveve yi ke wòtsɔ na mí ŋdi ya la ta. De nous réunir autour de lui Eye wògava ƒo mía nu ƒu le ya ŋutɔ gbɔ. Afin d'écouter ses conseils. Ale be míaɖo to eƒe toɖoƒonyawo. Nous lui témoignons toute notre gratitude. Míele tsɔ míaƒe akpedada blibowo katã na ya mia ŋdi ya. Nous allons ce matin poursuivre en ce troisième jour Egbe yi ke nenye ŋkeke etɔ̃lia míagakpɔtɔ ayi ɖe míaƒe nufiamenya dzi. Avec notre enseignement portant sur le thème «Comment accomplir l'œuvre de Dieu». Eyi ke ƒe tanya gã aɖe le gblɔ be aleke wòle be nawɔ Mawu ƒe dɔe. Le second jour, Ŋkeke evelia, nous avons parlé de la deuxième exigence qui parlait de l'exigence du respect mutuel. Míele míeƒo ŋku ɖe dzizisi evelia ŋuti eyi ke ne le gblɔ bubudede ame nɔewo ŋuti ƒe nya na mí. Et de la troisième exigence qui nous disait l'exigence du respect des faibles. Kpakple dzizisi etɔ̃lia yi ke ne le ƒo ŋku na mí ku ɖe aleke tɔgbi wòle be nade bubu ame gblɔewo ŋuti. Ce matin, si Dieu le permet, Ŋdi ya ne Mawu de asi ɖe dzi la, nous allons continuer avec la quatrième et cinquième exigence. Míayi dzi kpakple dzizisi enelia kple wɔme atɔ̃lia. Que l'Éternel nous bénisse Mavɔmavɔtɔ la ŋutɔ ne yra mi. Et nous conduise pour une bonne écoute de son conseil. Eye wòakplɔ mí ale be míate ŋu awɔ toɖoɖo nyuitɔ na eƒe toɖoƒonyawo. Donc, sans trop tarder, Mí ma ve ɖe megbe o. nous allons prier. Míado gbe ɖa. Ziɔmɔ kalẽtɔ mí kafu mí do ɖe dzi ŋdi ka nye ya. Elabe wò ŋkɔe nye Ɛ̃ kpakple Amen. Ŋdi ya la, nu yi ke nègadzra ɖo eye nètsɔ wò subɔla de kpui me ŋdi ya be yeawɔ ŋutidɔ la papa wò subɔla le asiwò me. Va wɔ ŋudɔ bena wò dukɔ ƒe katutu ŋdi ya. Va wɔ ŋudɔ ale bena míaƒe tamesusuwo nate ŋu atrɔ bena wò ɖeka ƒe ŋkɔ ŋuti nakɔ le wò dukɔ dome. Va wɔ ŋudɔ be míaƒe ŋkuwo naʋu. Va wɔ wò subɔla ŋutidɔ ŋdi ya ale be nàxɔ ŋutikɔkɔewo katã. Papa, míedo gbe ɖa, gbɔgbɔtsutɔ yiwo katã mímekpɔ ŋdi ya o la, míetsɔ ʋua ɖo wò mɔ eye míebia be wò ɖeka ƒe wò gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amegbɔnɔnɔ mebia be wò subɔla elabe menyae be ne wò amegbɔnɔnɔ va la, enuawo trɔna. Eya ta wò amegbɔnɔnɔ mebia ne ŋdi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Cet enseignement sur comment accomplir l'œuvre de Dieu Leke ƒe nufiamenya yi ke ƒe tanya gã aɖe le gblɔ be leke míawɔ awɔ Mawu ƒe dɔe la, c'est très important pour nous. Meɖe kuku ele vevie ŋutɔ na mía Kristotɔ alo xɔsetɔwo. Parce que cette année, il faudrait que nous prenions du réveil. Elabe le ƒe ya me la, ele na mí vevie be nyɔnyɔ nage ɖe mía me. Je peux faire passer l'enseignement là dans une journée ou bien 2 jours. Mate wɔ nufiamenya ya ŋuti dɔ le ŋkeke ɖeka pɛ ko dzi alo ŋkeke woame eve dzi. Mais avant, je l'ai préparé pour 3 jours. Mais après, j'ai su que non, il faudrait que j'aille à 4 jours. Etsã la, medzrae ɖo be mawɔe ŋkeke woame eve. Vɔa meva kpɔe be awɔ ele be woayi ŋkeke woame ene. Pour que nous puissions bien assimiler l'enseignement. Ale bena míate ŋu alé to ɖe nufiamenyawo ŋuti nyuie. C'est très important. Ele vevie ŋutɔ. Comment accomplir l'œuvre de Dieu. Leke wòle be nawɔ Mawu ƒe dɔe. Nous sommes tous appelés à accomplir l'œuvre de Dieu. Wowɔ yɔyɔ na míwo katã be míawɔ Mawu ƒe dɔa. Ce n'est pas le problème des pasteurs ou bien des dirigeants dans l'église seulement. Menye osɔfowo kpakple kplɔlawo ƒe kuxi koe wònye o. Donc ce matin, nous allons voir l'exigence de chercher à sauver les perdus plutôt que de s'occuper de soi-même. Ŋdi ya míagakpɔ dzizizi bubu eyi ke ne le gblɔ be aleke wòle be nàdi kpɔ be yeaɖe ame yiwo ke ne bu tsɔ wu bena anɔ dzi wò ŋutɔ ɖokuiwò tɔ. Amen. Nous allons lire Matthieu 18, verset 11 à 14. Míaxlẽ Mateo ƒe agbalẽ etame wuienyia. Lisons la parole de Dieu Tout-Puissant au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Matthieu le chapitre 18, du verset 11 au 14e verset. La parole nous dit, Car le Fils de l'homme est venu sauver ce qui était perdu. Que vous en semble? Si un homme a 100 brebis et que l'une d'elles s'égare, ne laisse-t-il pas les 99 autres sur les montagnes pour aller chercher celle qui s'est égarée? Et s'il la trouve, je vous le dis en vérité, Elle lui cause plus de joie que les 99 qui ne se sont pas égarés. Le verset 14. De même, ce n'est pas la volonté de votre Père qui est dans les cieux qui se perde un seul de ses petits. Amen. Mateo ƒe agbalẽ ta 20 tso kpukpui 11 heyi 40 ele be, elabena Amegbetɔvi la va be wòaɖe nu siwo bu la. Nu ka miesusuna? Ne ame aɖe kpɔ alẽ alafa eye wo dometɔ ɖeka bu la, ɖe magblẽ 99 la ɖe toawo dzi eye wòayi aɖadi esi bu la o mahã? Eye ne eva me be eyi ɖakpɔe la, vavã mele egblɔm na mi bena akpɔ dzidzɔ le eya ŋuti awu le 98 siwo metra mɔ o la nu. Kpukpui 40. Nenema ke menye mia Fofo si le dziƒo la ƒe lɔlɔ̃nu bena nenem ɖevi sue siawo dometɔ ɖeka nabu o. Amen. Amen. La Bible nous dit du verset 11. Kpukpui ame 11 Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe le gblɔ na mi be Le Fils de l'homme est venu sauver ce qui était perdu. Be elabena Amegbetɔvi la va be yeaɖe nu siwo bu la. Jésus, le Fils de l'homme, était venu pour sauver ce qui était perdu. Yesu Amegbetɔvi la eva bena yeava dzi ame yiwo ke bu. Nous qui étions perdus. Mí ame yiwo ke ne bu. Et quand Jésus est parti, il a laissé la tâche pour que nous puissions l'accomplir. Eyi ke me Yesu dzo la, egblẽ dɔa da ɖi na mí be míawo hã míate ŋu awɔ ŋuti dɔ. Donc ce qui veut dire que nous sommes appelés à sauver les âmes perdues. Numa ta enye dzizizĩ na mí be mía aɖe luʋɔ bubuwo. Les âmes perdues doivent avoir une place dans notre cœur. Luʋɔ bubuwo la, woɖo la ɖo nɔƒe ɖe le míaƒe dzime vevie. Parce que c'est l'œuvre pour laquelle Dieu nous a appelés. Elabe dɔ yi ke ŋuti Yesu yɔ mí ɖoa ya ye nye ma. Notre préoccupation doit en tout temps chercher comment faire pour les amener à Christ. Nu yi ke ne ɖo la nye míaƒe tamebubu kple nu yi ke ne ɖo la nɔ ha mía nyi be leke míawɔ ɖo eye míakplɔ luʋɔ bubu siawo ava Kristo gbɔe mahã. Cela doit être notre première préoccupation. Míaƒe tamebubu gbãtɔ alo nu yi ne ɖo la nɔ ha mí ɖe dzi kɔ wua ya ye nye ma. Parce que c'est à cela que nous sommes appelés. Elabe nu si ŋuti woyɔ mí ɖoa ya ye nye ma. Jésus a commencé Yesu dze gɔme be et nous devons continuer cette œuvre. Yesu dze dɔ ma gɔme eye wòle na míawo hã be míayi ɖe eƒe dɔa dzi. C'est une exigence. Dzizizi wònye kpɔ ŋkume na mí. Nous devons nous mettre à leur service, au service des âmes perdues. Ele bena míatsɔ mía ɖokuiwo ada ɖe luʋɔ bubuwo ƒe dɔtsɔƒe. Au lieu de nous concentrer sur le moi, de nous, nous-mêmes, nous devons nous concentrer sur nous-mêmes. Ce n'est pas ça qui est l'exigence. Yi ke me wole be mí ŋutɔ mía anɔ lé ŋku ɖe mía ŋutɔ mía ɖokuiwo ŋuti ko anɔ lé ŋku ɖe mía ɖokuiwo ŋuti la meme nye dzizizi gbãtɔ. Quel est le problème qui nous pousse à ne pas nous occuper des perdus? Ekae nye kuxia eyi ke ne le mɔ kpɔm na mí be mí mete ŋu tsɔna ɖe le eme na ame yiwo ke bu o? Parce que nous-mêmes, nous cherchons encore à être sauvés. Ça. Elabe míawo ŋutɔ gɔ̃ hã míegale dzidzim kpɔ be míakpɔ ɖeɖe. Nous ne sommes pas encore sauvés. Mí mekpɔ kpɔ ɖeɖe. C'est pourquoi nous ne les âmes perdues ne nous préoccupent pas. Nɔnɔme ŋuti ta ye wɔe be luʋɔ bubuwo be nya mekana mí Si akpa. vraiment nous sommes sauvés, Ne vavã míawo ŋutɔ míexɔ kakaɖedzi et nous míekpɔ ɖeɖe. connaissons le but du salut, eye míenya taɖodzinu yi ke ne le ɖeɖekpɔkpɔa sia. L'importance du salut, Vevienyenye yi ke ne le ɖeɖekpɔkpɔa sia. Lorsque nous allons voir une âme perdue, Nenye be míekpɔ luʋɔ bubu aɖe ya alo luʋɔ aɖe yi ke le bua, ça doit nous toucher le cœur. Eya ɖo la ka asi dzi na mí sugbɔ. Ça doit vraiment nous toucher le cœur. Eya ɖo la ka asi dzi na mí sugbɔ. La mission divine pour tout chrétien est de sauver celui qui est perdu. Dziƒo ƒe gbedasi alo ƒe dɔdasi na Kristotɔ alo xɔsetɔ ɖe sia ɖe ƒomevie ye nye be wòadze agbagba wòadi kpɔ be wòaɖe ame yiwo bu la. Quand Jésus partait, Eyi ke me Yesu nɔ dzodzom la, dans Matthieu verset 28, chapitre 28, oui, Ne míelé ŋku ɖe Mateo ƒe agbalẽ ta 22 ŋutia, Au verset 19, Kpukpui tso kpukpui 90a. Il a dit: Allez faire de toutes les nations mes disciples. Ebe mi ɖawɔ dukɔwo katã woanye nye nusrɔ̃lawoe. C'est la mission qui est assignée à l'Église. Ame nye dɔ yi ke wokɔ de asi na hamea. Si tous nous accomplissons cette mission, l'assemblée ne serait pas comme ceci aujourd'hui. Nenye be míwo katã mi te dze agbagba ti kpɔ le wɔ leke ƒe dɔa, ekema hamea manɔ ale ke wòle egbea. Nous avons dit que notre slogan est de vider le royaume de Satan pour remplir le royaume de Dieu. Míwo katã míegblɔnɛ le teƒe ya keŋ be míaƒe adakanya ye nye be míadze agbagba dzi kpɔ be míaƒo ƒu, míaƒo te amewo le Abosam ƒe asaɖa me ava kɔ ɖe Mawu ƒe fiasa la me. Mais comment ferions-nous si nous-mêmes nous nous trouvons dans l'assemblée de Satan? Vɔ aleke wòle na mí be míawɔ ɖo nenye be vava be míetɔ míekpɔ mía ɖokuiwo be a míele Abosam ƒe asaɖa me ɖe? Donc, est-ce que nous allons chercher à nous vider là-bas? Ɖe míati kpɔ be mía aɖe mía ɖokuiwo alo míalɔ mía ɖokuiwo dzo le fi ma? C'est là le problème. Ema ye nye kuxi gãtɔ. Mais la mission principale du chrétien est de sauver ceux qui étaient perdus, celui qui est perdu. Kristotɔ ƒe dɔ gã eyi ke kpɔ ŋkume nɛ ye nye be wòadze agbagba adzi kpɔ be wòaɖe ame yiwo ke bu la. Lorsque tu es sauvé, Ne ekpɔ ɖeɖe la, tu es appelé à sauver d'autres personnes. Wowɔ yɔyɔ na wò hã enumake be wò hã agagbugbɔ aɖe ame bubuwoe. Quand j'étais sauvé, Eyi ke mee meɖe wò la, lui il sauve Kofi. Eya hã aɖe Kofi. Kofi cherche à sauver Kodjo. Eye Kofi hã adi kpɔ be yeaɖe Kɔdzo. Kodjo cherche à sauver Komla. Eye Kɔdzo hã anɔ dzidzim kpɔ be yeaɖe Kɔmla. C'est comme ça que l'œuvre de Dieu va se poursuivre. Nenema ye Mawu ƒe dɔa wòle be wòayi edzi. Lorsque toi tu es déjà sauvé, l'important serait de ne pas chercher à s'occuper de toi-même. Nenye be wòe ate ŋu kpɔ ɖeɖe vɔ la, ekema vevietɔa me ye nye be àdi kpɔ be wò ŋutɔ agbugbɔ anɔ lé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋuti ɖeɖe dzaa ko. Lorsque je suis sauvé, Ne mekpɔ ɖeɖe la, qu'est-ce qui me reste encore? Nu kae gakpɔtɔ nam? À m'occuper de moi-même. Bena megakpɔtɔ ayi edzi anɔ ŋku lém ɖe ɖokuinye ɖeɖe dzaa ko ŋuti. Ao. Mais de prouver ton amour et de chercher des pécheurs. Vɔ bena nàɖe wò lɔlɔ̃ ɖe go afia nu vɔ̃ wɔlawoe. Ce n'est pas l'importance n'est pas aller de crier dans les rues. Nu vevitɔ mee nye bena míayi ɖe emɔwo dzi kple ablɔwo me ado ɣli ɖeɖe dzaa ko. Mais qu'as-tu fait pour cet âme? Vɔ gake nu kae nèwɔ, dɔ kae nèwɔ ku ɖe luʋɔ ma ŋuti? Pour chercher à le ramener dans la voie que tu es. Bena yeadi kpɔ be yeakplɔe va mɔ yi ke nèlé tsɔ la dzi. Parce que tu as su que tu es sur la voie du salut. Elabe wò ŋutɔ èxɔ kakaɖedzi eye nèkpɔe do dzesi keŋ be yele ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔ dzi. Tu vas chercher les malades spirituels. Ekema àdi dɔnɔ ame yiwo lé dɔ le gbɔgbɔ me, woawoe wòle be nàdi. Ceux qui sont exclus. Ame yiwo ke woɖe ɖe aga. Pour les ramener à Dieu. Bena yeakplɔ wo va na Mawu. C'est ça l'œuvre de Dieu. Emae nye Mawu ƒe dɔ. C'est ça une exigence. Emae nye Mawu, emae nye dzizizi yi ke kpɔ ŋkume na mí. Comme le bon berger qui quitte son troupeau. Be alẽkplɔla nyui ene la, edzona le eƒe alẽha gbɔ. À la recherche d'une brebis égarée. Eye wòva yi dina alẽvi ɖeka yi ke mebu la. Comme il a été vraiment écrit. Abe aleke tɔgbuiwo ŋlɔ na mí le Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me ene. Kpukpui 20 ɖase ɖe 80. Lorsque un homme, et que vous ensemble, si un homme a 100 brebis, et que l'une d'elles s'est égarée, ne laisse-t-il pas les 99 autres sur les montagnes pour aller chercher celle qui s'est égarée? Ebe nu ka miesusuna ne ame aɖe kpɔ alẽ alafa, ne ame aɖe kpɔ alẽ alafa eye wo dometɔ ɖeka bu la, ɖe magblẽ 98 la ɖe towo dzi eye wòayi aɖadi esi bu la o mahã? L'importance d'une brebis égarée. Vevenyenye yi ke ne le alẽvi bubu ŋuti. Nous sommes comparés à des brebis. Wotsɔ mí kɔ sɔ kple alẽviwo. Et la Bible dit que si un homme a égaré une brebis parmi les 100 brebis qu'il a, Eye Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea gblɔ na mí be nenye be ame aɖe bu alẽvi ɖeka le 100 yiwo ke ne le esia dome la, parce que voyant que les 99 sont en sécurité, il les quitte pour aller chercher celle qui est égarée. Elabena nenye be kpɔe ke ŋdo dzesi bena 98wo katã wole dedienɔnɔ me la, ekema akplɔ woawo yɔ ada ɖi eye wòava yi dzi ɖeka yi ke ne bu nɛ la. C'est ça l'importance d'une brebis égarée. Ema ye nye vevenyenye yi ke ne le alẽvi bubu si. Quand les autres sont en sécurité, ils n'ont plus besoin d'aide, mais celle qui est égarée a besoin d'être cherchée et ramenée. Nenye be ame mamlɛwo le dedienɔnɔ me la, woawo megahiã kpɔ bena woanɔ woa gbɔ vɔ gake eyi ke ne bu la, ye wòle vevie na be woadzi akpɔ eye woagbugbɔ akplɔe va kpoa. Parce qu'il fait partie des brebis. Elabe ya hã ele alẽ bubuawo dome. Alléluia. Amen. Le bon berger, c'est son travail. Alẽkplɔla nyuitɔ ƒe dɔ kekeakea yae nye eya. Et pendant qu'on est vraiment occupé à vouloir sauver les autres, Eyi ke mee wòanye nane yi ke nenye vevie alo dzidzi na mí be míaɖe ame bubuwo la, ça fera que tu vas oublier toi-même tes souffrances. Eya awɔe be wò ŋutɔ aŋlɔ wò fukpekpewo be Tu ke. Vas oublier tes occupations. Wò la ŋlɔ be nu yiwo ke le hawò la be. Parce que c'est l'âme là qui t'importe. Elabe C'est l'âme là. hã elabe luʋɔ ma ye le vevie ɖe na wò. Tu veux faire quoi que ce soit pour qu'il soit sauvé. Edi be yeawɔ se sia be luʋɔ ma ne wòate ŋu kpɔ ɖeɖe. Et c'est pourquoi tu vas oublier tes souffrances. Nu ma ŋuti ta awɔe be wò la ŋlɔ wò fukpekpewo. Tu vas oublier même tes occupations. Aŋlɔ be nu yiwo ke le hawò la be. Mais alors qu'aujourd'hui, nous nous occupons de nos occupations et oublions l'âme qui est à côté de nous et est perdue. Vɔ egbe ya mele nenema na mí o. Nu yiwo ke le xa mí la, woawo koe ŋuti míeku ɖo eye míele be lém na wo, míele agbagba dzem be míawɔe eye míeŋlɔna be luʋɔ yi ke le míaƒe axawo dzi le bubum me. L'âme perdue, brebis perdue, ce n'est pas qu'il est disparu de notre standard, de notre étendard, mais il est là, mais il est perdu. Ne wole gblɔ alẽvi bubu alo luʋɔ bubu ƒe nya, ne enye be ebu keŋkeŋ eye wòdzo le míaƒe anyigba dzi o alo míaƒe teƒe yi ke míele o, vɔ eya gɔme koe nye be eli vɔ gake megale mía dome o, ebu eye wòdzo. Tant qu'il vit, il a la chance de revenir à Dieu. Zi aleke tɔgbi koe leke ƒe luʋɔ agbe gbɔgbɔ kpɔtɔ le eme la, ke ma mɔnukpɔkpɔ ate ŋu asu esi ko wòagbugbɔ atrɔ va Mawu gbɔ. Mais nous aussi, nous, aujourd'hui, nous l'abandonnons jusqu'à quand il meurt, c'est là maintenant nous pleurons. Eye míawo hã nu yi ke míewɔna ye be míegblẽna ya mía dana ɖi va se ɖe esime ne ku la mídea asi avifafa me. Tu pleures pourquoi maintenant? Nyabiase nye be nu ka va avi fam nèle fifia? Nous sommes tous appelés à quitter ce monde. Elabe woyɔ míwo katã vɛ be gbe ɖeka míadzo le xexe Mais sia me. quand il n'a pas accepté le Christ, c'est ça provient de toi. Vɔ gake ne enye be ya amea mete ŋu xɔ Kristo o la, ekema etso gbɔwò. C'est toi qui l'as laissé. Wòe ɖe asi le eŋuti. Et maintenant, il meurt sans Christ et tu pleures maintenant. Tu pleures pourquoi? Eku eye Kristo mele esi o. Eye eva de asi avifafa me. Nu ka be avi fam nèle? Il faut donc à tout chrétien d'agir avec compassion. Nous devons compatir à la vie de ces gens, de ces brebis perdues. Ele na mía Kristotɔ alo xɔsetɔ ɖe sia ɖe ƒomevi bena míadze agbagba adi kpɔ be ase veve ɖe luʋɔ bubu mawo ƒe agbe ta. Au lieu d'aller chanter des bêtises au profit des gens à côté de vos frères, vos sœurs, va dire à quelqu'un: Jésus t'aime. Eyi ke me wòle bena nàyi ava gblɔ enya tramawo, ava gblɔ enya yiwo ke viɖe aɖeke mele eme o le amewo ŋuti alo na nɔviwòwo la, enyo nɔ wu bena, alo eya anye viɖenu nɔ wu bena nàgblɔ na ame aɖe yi ke le wò axadzi be Yesu Kristo lɔ̃ wò. C'est la. L'une des exigences de l'accomplissement de l'œuvre de Dieu. Eyae nye dziziziwo dometɔ ɖeka yi ke ne kpɔ ŋkume na mí ne mídi kpɔ be míawɔ Mawu ƒe dɔa. Dieu ne nous a pas appelés pour que nous venions nous rester dans sa maison et nous amuser. Ce n'est pas ça. L'œuvre de Dieu. Mawu meyɔ mí vɛ bena míava nɔ yeƒe aƒeme ko míanɔ vi blem o. Ao, menye mae nye Mawu ƒe dɔ. Non. Ao. Le chrétien, c'est comme un médecin qui cherche les malades. Kristotɔ la ele abe adɔkita ɖe yi ke alo dɔyɔla ɖe yi ke le dzi dɔnɔwo nene. Pour leur offrir la guérison spirituelle à ceux qui en ont besoin. Bena yeana dɔyɔyɔ gbɔgbɔmetɔ ame yiwo ke hiã nɛ. Le perdu, c'est qu'il est malade spirituellement. Ame yi ke ku la, eya gɔme koe nye be elé dɔ le gbɔgbɔ me. Il ne comprend rien de ce que vous appelez à se donner à Dieu. Mese nu yi ke tutu gblɔm miele be wòatsɔ ɖokui kɔ na Mawua gɔme o. Si vous allez vers lui, vous lui prêchez une seule fois, vous dites là, celui-là, il ira en enfer. Qui vous te dit qu'il ira en enfer? Nenye be míete yi gbe ɖeka pɛ ko míegblɔ mawunya ɖe la, eye ale yi ke tɔ ko wòtsɔ xɔ nye ko míegblɔna be, Ah, ame sia ele dzomavɔ ƒe mɔ dzi alo edze ayi dzomavɔ me. Ame kae gblɔ na wò be ele ayi dzomavɔ me? Même s'il est destiné à l'enfer, c'est toi qui vas lui dire. Nenye be ame sia edze na dzomavɔ hã, ewòe agblɔe nɛ mahã. Jésus sait. Yesu nya. Et dit, tout ce que tu m'as donné, je n'ai perdu aucun d'eux si ce n'est pas seulement le fils de la perdition. Nɔma ŋuti ta wogblɔ be, Fofo, ame siwo katã nètsɔ nam la, nyemebu woa dometɔ aɖeke o, negbe tsɔtsrɔ̃vi la ko. Est-ce que tu juges la personne qui est parmi les fils de perdition? Ɖe wòle drɔ̃ ʋɔnu leke ƒe amea be ele tsɔtsrɔ̃vi ɖe dome mahã? Il dit, les premiers deviendront les derniers, et les derniers vont devenir les premiers. Egblɔ be ame gbãtɔwo woazu mlɔetɔ eye ame mlɔewo woazu ame gbãtɔwo. Lorsque tu ne veux pas servir Dieu, Ne mèdi kpɔ bena yeasubɔ Mawu alo yeatsɔ dɔ na Mawu o la, en allant amener les âmes perdues vers le Seigneur, eyi ke mee nàyi ava kplɔ luʋɔ bubuwo va Aƒetɔ la gbɔ o la, tu seras projeté un jour. Gbe ɖeka woaɖe wò ɖe go alo woatsɔ wò hã aƒu gbe. Tu seras mis à côté. Parce que Dieu cherche ceux qui vont œuvrer pour l'accomplissement de son œuvre. Woaɖe wò hã ɖe akpa ɖeka elabe Mawu le dzi ame yiwo ke awɔ dɔ na yeƒe fiaɖuƒea ƒe takeke alo na yeƒe fiaɖuƒea ƒe mevava. Alléluia. Amen. Nous allons voir le cinquième exigence. Míakpɔ dzizizi wɔme atɔ̃lia. L'exigence de la réconciliation entre les frères. Dzizizi yi ke nenye be alé avu nɔviwo dome alo ɖekawɔwɔ nava nɔviwo dome. L'exigence de la réconciliation entre les frères. Alé avu nɔviwo dome alo ana be nɔviwo nanɔ ɖeka wɔm. Matthieu 18, verset 15 à 17. Míalé ŋku ɖe Mateo ƒe agbalẽ ta 18 kpukpui 50 yi ɖase ɖe 70. Matthieu 18, verset 15 à 17. Si ton frère a péché, va et reprends-le entre toi et lui seul. S'il t'écoute, tu as gagné ton frère. Mais s'il ne t'écoute pas, prends avec toi une ou deux personnes, afin que toute l'affaire se règle sur la déclaration de deux ou de trois témoins. Le verset 17. S'il refuse de les écouter, dis-le à l'église. Et s'il refuse aussi d'écouter l'église, qu'il soit pour toi comme un païen et un républicain. Amen. Mateo ta 18 kpukpui 50 heyi ɖe 70 ele be, Ke ne nɔviwò wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutiwò la, yi ɖaɖe fiae le mia kple eya ɖeka ko dome. Ne eɖo to wò la, ekema eɖe nɔviwò. Ke ne meɖo to wò o la, yi ɖatsɔ ame ɖeka alo eve kpe ɖe ɖokuiwò ŋu, bena le ɖaseɖila eve alo etɔ̃ nu la, woaɖo kpe nya sia nya dzi. Ke ne meɖo to wò o, meɖo to wo hã o la, Yi ɖagblɔe na hame la, eye ne meɖo to hame la hã o la, na ne wòanɔ na wò abe trɔ̃subɔla kple nudzɔla ene. Amen. Amen. La Bible déclare que Dieu a mis en nous la parole de réconciliation. Ŋɔŋlɔ kɔkɔe ʋe me gblɔ be Mawu tsɔ avuléle ƒe nya kɔ na mí. Jésus étant le réconciliateur et nous, les croyants en Christ, nous sommes ambassadeurs de Christ pour réconcilier le monde avec Dieu. Eye Yesu Kristo, ame yi ke ne nye avuléla gã, eye mí ame yiwo ke ne le Kristo me la, míawo hã míenye Mawu ƒe dɔteƒenɔlawo be míalé avu xexea kple Mawu dome. Et entre nous, les frères. Kpakple mía nɔewo dome. La réconciliation, c'est très très important. Avuléle ɖe ame nɔewo dome la enye nane yi ke ne le vevie ŋutɔ. Si quelqu'un pèche contre vous, Ne ame aɖe ewɔ nu vɔ̃ ɖe nuwò la, au lieu de le laisser dire, moi je ne fais que le regarder. Eyi ke me wole na wo be nàda asi anɔ gbɔgblɔm be nye ya metsɔ ŋku da ɖi le ekpɔm koe. Moi, je ne veux plus parler avec le gars là. Nye megadzi kpɔ be maƒo nu ɖeke kple ŋutsu sia o. Avec la sœur là. Kpakple nyɔnu sia o. Avec le frère là. Kpakple nɔvi ŋutsu ya o. Ce n'est pas ce que la Bible nous recommande. Ne emae nye nu yi ke ƒe gbedeasi Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea tsɔ na mí o. La Bible nous recommande de tout faire pour nous réconcilier avec cette personne. Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea ebia tso mía gbɔ be míawɔ sia bena míagbugbɔ ana be ɖekawɔwɔ nage ɖe mí kple nɔvi ma dome. Le pardon de Dieu nous appelle à pardonner aux autres. Mawu ƒe tsɔtsɔke ele yɔyɔ wɔm na mí be míawo hã míate ŋu atsɔ ke ame mamlɛawo. Et la réconciliation avec Dieu mène à la réconciliation avec les autres. Eye awɔ ɖeka kpakple Mawua ekplɔna ame be wòle ake ɖe ɖekawɔme kpakple ame mamlɛawo. Dans nos prières, nous demandons Dieu, pardonne-nous, pardonne-nous. Le míaƒe gbedodoɖawo me yiwo katã yi la, míebia tso Mawu gbɔ be ao Mawu tsɔ ke mí. Nous savons que nous avons péché contre Dieu. Míenyae be míeda vo ɖe Mawu ŋuti. Pourquoi ne pas pardonner les autres? Nu ka ta mele na míawo ya be míatsɔ ke ame mamlɛawo o Nous ma? cherchons à être réconciliés avec Dieu. Míele dzidzim kpɔ be míawo ya míawɔ ɖeka kpakple Mawu. Pourquoi ne pas chercher à se réconcilier avec les autres? Nu ka ta mele na mí be míadi kpɔ be míawo hã míawɔ ɖeka kpakple ame Ce mamlɛawo? n'est pas ça ce que la Bible nous apprend. Menye nu si Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea le fia mí ye nye ma o. Il nous a pardonné pour que nous puissions nous pardonner entre les Ale autres. be míawo hã míate ŋu tsɔ ke mía nɔewo. Il s'est réconcilié avec nous pour que nous nous réconcilions entre nous. Elé avu míawo kpakple ya mía dome ale be míawo hã míate ŋu alé avu mía nɔewo dome awɔ ɖeka kple mía C'est nɔewo. ce qui est que nous menons. Agbe yi ke nɔ mí le Nous ne egbea la, voulons pas nous pardonner, mí mele dzidzim kpɔ be nous ne voulons míatsɔ pas ke nous mía nɔewo. réconcilier. Eye mí mele dzidzim kpɔ Et be c'est míawɔ pourquoi ɖeka. nous sommes devant l'Éternel. Nu ma ta ne mí le Yehowa ƒe ŋkume la, Nous crions tant, míenɔ ɣli dom yawo katã. il ne nous écoute même pas. Vɔ gake mete ŋu ɖo ato mí ŋutɔ gɔ̃ hã o. Il nous a appris comment nous devons faire pour nous réconcilier les uns avec les autres. Efia mí aleke wòle be míawɔ ale be ɖekawɔwɔ ƒoƒo se nate ŋu ge ɖe mía nɔewo dome. Dit, si ton frère a péché, va et reprends-le entre toi et lui seul. Ebe nenye be nɔviwò dze agɔ alo ewɔ nu vɔ̃ ƒo ɖe ŋutiwò la, yi egbɔ eye nàgbe nya nɛ le nya me evea dome. Cela commence par une approche personnelle et dans l'humilité. Eya edzena egɔme tso ame ŋutɔ ame ɖokui si be afɔɖeɖe gbãtɔ wɔwɔ le bɔbɔenyenye blibo me. Ça ne commence pas par les mots durs et tu viens, tu dis, l'autre jour tu as fait ceci contre moi, je n'ai pas aimé ça. Ce n'est pas ça la réconciliation. Eya medzena egɔme eyi ke mee nèyɔ nɔviwò va ko la adze nyagbe sesẽwo gbɔgblɔ na nɔviwòa ao. Menye emae nye ɖekawɔ yi ke ƒe nya gblɔm wole na mí o. Adze egɔme agblɔ be, ah, nyitsɔ la, wɔ nane nam medo dzidzɔ nam kura o. Parce que nous sommes appelés à changer notre vie. Elabe wowɔ yɔyɔ na mí be míadze agbagba adi kpɔ be míatrɔ míawo ŋutɔ míaƒe agbe. Wɔwɔ ma yi ke mele mía me o fifia zɔa, eyi ke mee míeva wɔ ɖeka kple Mawu la, mele na mí be míagakpɔtɔ anɔ agbe ma yi ke míenɔ tsã o. Nous devons tout faire. Dans l'humilité. Ele na míawo katã be míawɔ nu sia nu le bɔbɔenyenye me. La Bible dit: tout est permis, mais tout n'est pas utile. Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe gblɔ be woɖe nuwo katã ƒe mɔ, vɔ gake menye nuwo katã hiã alo nyo na wɔwɔ Tout ce o. que tu veux faire, tu peux le faire. Nu yiwo katã dzi kpɔ be yeawɔ la, ate ŋu awɔ wo faa. Tu peux rejeter les conseils de Dieu. Ate ŋu tsɔ Mawu ƒe toɖoƒonyawo aƒu gbe faa. Mais dis-toi que est-ce que c'est utile pour toi? Vɔ gake bia ɖokuiwò se be abe xɔsetɔ alo kristotɔ ne ɖe nu sia le vevie ɖe nam mahã. Ne pas se réconcilier et se réconcilier pour avoir une intimité, bonne intimité, laquelle est meilleure? Eyi ke mee nàgbe be yemawɔ ɖeka kpakple Mawu o, eye nàgbe be yemawɔ ɖeka kpakple nɔhawòviwo o, ale bena kadodo kplikpã eyi ke neɖo la nɔ mi kpakple Mawu kple amewo domea, ne wòate ŋu anye nyuitɔ o la. Si j'étais bien avec le frère Yao. Ne mele nyuie kpakple nɔvi Yao la. Et que le frère Yao a péché contre moi. Eye nɔvi Yao dze agɔ ɖe dzinye. Nous sommes séparés. Eye nye kple dome ma la. Si nous demeurons dans cette séparation, au lieu de nous réconcilier et de devenir même personne, laquelle est meilleure? Ye nenye be míagakpɔtɔ anɔ aleke tɔgbe míma míanɔ leke ƒe mama dzi alo míagbugbɔ awɔ ɖeka kpakple mía nɔewo, agblɔ nya ase le mía nɔewo gɔme eye míagbugbɔ azu ame yi ke mía ame evea míenye tsã ɖe, ekae nye wo mahã? Ce qui pousse la personne à aller vers le frère ou la sœur en privé pour discuter. Nu yi ke ne tutuna nɔviŋutsu alo nɔvinyɔnua bena wòayi ehavia gbɔ bena wo ame evea woaƒo nu le wɔwlɔa me la. Parce qu'il cherche la réconciliation. Eya gɔme koe nye be ele di ɖekawɔwɔ gobi aɖe. Il ne veut pas la division entre lui et l'autre. Mele di mama le ya mea kpakple ame kemɛa dome kura o. Et si quand il est allé vers le frère en privé pour discuter. Alea nenye be eyi nɔvi ŋutsua gbɔ alo nɔvi nyɔnua gbɔ le wɔwɔla me be wo ame eve woaƒo nu ase gɔme la. Si il a tort. Nenye be ye tɔ medzɔ o la. Il le reconnaît. Ado dzesi. Et demande pardon. Eye wòabia tsɔtsɔke le ya mea gbɔ. Et chercher ensuite à régler le problème dans l'amour. Eye wòadi kpɔ be yewoaɖɔ kuxia ɖo le Mawu ƒe lɔlɔ̃ me. Et c'est fini. Evɔ. Les problèmes peuvent survenir. Kuxiwo ate ŋu ava fa. Mais les garder ça qui tue. Vɔ gake nenye be míekpɔtɔ lé leke ƒe kuxiwo da ɖi la, eyae wua mía Kristotɔwo. C'est ça qui nous tue. Eya ye gblẽna mí alo wuna mí. Nous sommes morts spirituellement. Eye le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi la, míeku keŋkeŋ. Et comme nous l'a enseigné Abe leke tɔgbuiwo fia mí ene la, lundi passé, kuɖagbe míedo megbea. Cette vie t'amène à ne plus prier. Parce que quand tu pries, tu ne sens rien. Agbe ma yi ke le nɔ la, eya ŋutɔ asi dziwò be wòmate ŋu do gbe ɖa o, elabe enyae keŋ be ne yedo gbe ɖa hã, wòmase naneke o, wòmanɔ gbɔgbɔ ɖeka me kple Mawu o. Cette vie t'amène à te priver de venir à l'église à cause de gens que avec lesquels tu dois te réconcilier mais tu as refusé. Ahan, leke ƒe agbea axe mɔ nɔ be wòmate ŋu va sɔleme o? Nukata? Elabe ame yiwo ke wòle nɔ be ezi dziwò eye wòkpɔ ŋkume nɔ be mia kple wo miɖo la wɔ ɖeka, egbe be yema awɔ ɖeka kpakple wo o ta awɔe be wò la lɔ̃ be yeatsi aƒeme ko. Tu ne fais que accuser l'autre sans savoir que tu pèches contre Dieu. Ɛ̃, nu yi ke koe nète ŋu wɔna nye be ènɔa fɔ bu ame kemɛ, vɔa eyi ke mee wò ŋutɔ wò menyae bena yele wɔ nu vɔ̃ tsi te ɖe Mawu ŋuti o. Qu'est-ce que la Bible dit? Nu kae Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea gblɔ? Il dit, Reprends-le entre toi et lui seul, si tu écoutes, tu as gagné ton frère. Toute la force règne sur la déclaration de deux ou de trois personnes. 16. Mais s'il ne t'écoute pas, prends-toi une ou deux personnes afin que toute l'affaire se règle sur la déclaration de deux ou trois personnes. Ebe, ke ne nɔviwò wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutiwò la, yi ɖa. Ɖee fiae le mia kple eyama ɖeka ko dome. Ne eɖo to wò la, ekema èɖe nɔviwò. Ke ne meɖo to wò o la, yi ɖatsɔ ame ɖeka alo eve kpe ɖe ɖokuiwò ŋu, bena ɖaseɖila eve alo etɔ̃ nu la, woaɖo kpe nya sia nya dzi. Amen. Le témoignage de deux ou de trois. Ame woame eve alo ame woame etɔ̃ ƒe ɖaseɖiɖi. Prends une ou trois personnes dans l'église. Atsɔ ame ɖeka alo ame woame etɔ̃ le hamea me. Pour leur proposer le problème, pour leur exposer le problème. Eye atsɔ kuxia ɖo ŋkume na wo, aɖe nyaa me na wo. Au lieu de dire moi je suis allé le voir. Eyi ke me wòle agblɔ be nyea meyi va yi kpɔe. Ils n'ont pas écouté. Eye meɖo to o. C'est fini. Evɔ. C'est fini. Evɔ. Ce n'est pas ce que la Bible a dit de toi. Menye nu yi ke Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea le bia tso gbɔwòa ye nye ma o. Il faut aller étape par étape. Ele na wò be nàyi ɖe ɖoɖo nu. Quand tu es allé seul le voir, il n'a pas accepté. Nenye be wò ɖeka èyi va yi kpɔe eye mete ŋu lɔ̃ faa xɔ wò alo mese gɔme o Toi, la. tu veux que vous soyez réconciliés. Eye wòe èdi kpɔ be ao, yeawɔ se sia be yewo kpli ve yewoagbugbɔ atia la. Impliquer deux ou trois personnes de l'église. Ele na wò be nàyɔ ame ɖeka alo ame woame eve alo ame woame etɔ̃ le hamea me. Et la Bible continue. Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe yi edzi gblɔ be. Et dit, s'il refuse encore de t'écouter. Ebe nenye be egagbe be yemaɖo to o. Cela veut dire que c'est possible que quand tu approches la personne ne peut jamais accepter dans l'immédiat. Il va toujours refuser. Eya gɔme ko nyi be ɛ̃, ate ŋu ava eme be nenye be ete gbogbo amea la, enumake zi ɖeka mate alɔ̃ faa be yewo kple wò yewoawɔ ƒoƒose o, agbe. Mais toi qui crois à Christ et à la parole de Dieu, Gake wò yi ke xɔ Mawu ƒe nya kple Kristo dzi se la, tu ne seras jamais à l'aise dans ton mate cœur. ŋu avo le wò dzi me kpɔ gbeɖe o. S'il refuse de les écouter, les trois personnes là, il refuse de les écouter. Negbe be yemaɖo to ame woame etɔ̃ mawo hã la, Dis-le à l'église, ebe ekema kplɔe va hamea me. Dis-le au pasteur. Gblɔe na wò sɔfo. Et s'il refuse aussi d'écouter l'église, Eye negbe be yemaɖo to hamea hã o la, soit pour toi un païen et un publicain. Ekema ne leke ƒe nɔvia alo leke ƒe amea nenɔ nɔ abe nudzɔla kpakple trɔ̃subɔla Donc ene. Sache que la personne là, il ne s'est jamais converti. Ekema ne va lialia, ekema nyae be ame sia tsɔtsi koe wòva na metrɔ dzime kpɔ gbeɖe o. Donc il faut le classer. Ekema ele nɔ be nàkɔe da ɖe dzimematrɔlawo Parce que dome. tu as marché dans tous les principes. Elabe ezɔ ɖe ɖoɖowo katã yi ke Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea gblɔ la nu vɔ. Pour la restauration. Ale be ɖɔɖɔɖo ne wòate ŋu va. Mais il a refusé. Vɔ gake leke ƒe nɔvia egbe. Un brebis ne peut jamais être ensemble avec les loups. Alẽvi aɖeke mate ŋu alɔ̃ kpɔ gbeɖe be yeanɔ du kpakple amegaxiwo. Jamais. Gbeɖe gbeɖe. Le loup est là pour détruire les brebis. Amegaxi ya eva ko be yeava gblẽ Donc, alẽviawo. quand vous remarquez que c'est un loup qui s'est inséré parmi les brebis, Nenye be miva do dzesi be aha amegaxi ye wònye eye wòtsɔ ayie va ge ɖe alẽviawo dome la, sache qu'il est là pour vous détruire. Nyae ko be eya mea eva be yeava gblẽ mi. Et vous le classez. Ele na mi be miaɖee da ɖe Ça, la akpa Bible ɖeka. dit, il faut le prendre comme un païen et un publicain. Enu ma ye gblɔ Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea le be ele na wò be nàtsɔe abe nudzɔla kple trɔ̃subɔla ene. Amen. Mais nous devons tout faire pour que la restauration de la communion fraternelle puisse aboutir. Vɔ gake ele na mí bena míawɔ siasia ale be dadavi lɔlɔ̃ ƒe ɖekawɔwɔa nu ate ŋu kpɔ eme vava. Si c'est une brebis égarée vraiment, Nenye be vavã leke ƒe amea enye luʋɔ bubu alo alẽvi bubu la, bien si c'est une brebis qui t'a offensé, nenye alẽvi wònye dze agɔ ɖe dziwò la, quand tu es allé chez lui pour la première fois, nenye be èyi egbɔ zi ɖeka, s'il n'a pas accepté, melɔ̃ o, tu es sûr pour la deuxième, Kakaɖedzi le be zi evegɔa ne yia avec les témoins de l'église, Kpakple hamea ƒe ɖaseɖila eve kple tɔwoa. Vous allez vous embrasser. Mia ame evea miaƒo kple mia C'est nɔnɔewo. ça que je cherche. Hã nu yi ke dim Mawu le ye nye La division ne peut jamais faire avancer l'Église. Mama mate ma wɔe be hamea akpɔ ŋgɔgbedzedze. Jamais. Gbeɖegbeɖe kpɔ. Et c'est ça que nous faisons. Nu ma ye wɔm mi le. Nous-mêmes, si seulement tu fais quelque chose, on te dit, oh, mon ami, mon frère, ce que tu as fait là, ce n'est pas conforme à la Bible. C'est fini, c'est fini, c'est fini. Míawo ŋutɔ nenyi be eva va me be wogbe nya na mí be ao dadavi, fofovi, mama, papa, nu si wɔm le le la, Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe meda asi ɖe edzi o, evɔ amea dze agɔ na mí gbidigbidi. Et c'est ça, on se dit chrétien. Eye ema ye míele mía ɖokuiwo yɔm be míenye xɔsetɔ. Sans une vraie communion fraternelle, l'Église ne pourra jamais arriver à atteindre ses projets. Nenyi bena ɖekawɔwɔ dadavi lɔlɔ̃ vavãtɔ mele mía me o la, ekema hamea mate ŋu akpɔ ŋgɔgbedede yi ke dim Mawu le tso egbɔ kpɔ gbeɖe o. Le projet visé. Nukpɔdeŋgɔ yiwo ke míaƒe ŋkuwo li ɖe dzi. Et on va dire qu'il n'y a même pas une église chrétienne. Eye ne le alea míagblɔ be kristotɔwo ƒe hamea alo ƒuƒoƒe aɖeke mele o. Nous nous embellissons pour venir nous asseoir seulement. Même ce qu'on dit, on n'écoute pas conseil. On sort et on va faire ce que nous voulons. C'est ça aujourd'hui l'église. Nu si ke nenye hamea egbea ye nye bena míawo míele na tsi adzra mía ɖokuiwo ɖo, asi kɔliwo, adzra míaƒe mowo ɖo ƒloƒloƒlo ava nɔ anyi ɖe Mawu ƒe aƒe me eye toɖoƒo nya yi ke nam wole mí la, míesenɛ le teƒe ya eye wodoa go tso fi ya eye ne míedzo la, nu yi ke dze mía nu la, Ça, ce míeva n'est wɔna. pas l'église chrétienne. Ema menye Kristo ƒe hame Ce n'est pas l'église pour laquelle Jésus-Christ est venu se sacrifier. Menye hame yi ke ŋuti ta ye Yesu va tsɔ ɖokui wɔ vɔsa be nye ma o. Si ce serait ça, Nenye be hame ma ŋuti ye la, Jésus n'allait jamais venir. Yesu mava kpɔ gbeɖe o, anɔ dziƒo akpɔ dzidzɔ kple fofoa. Nous sommes venus à l'église Míeva hame pour voir la vie changer. Bena míaƒe agbe nu ate ŋu kpɔ tɔtɔ. Mais nous ne voulons pas changer. Vɔ míawo ŋutɔ míele dzi kpɔ be Nous míatrɔ. sommes venus tels que nous sommes et nous demeurerons tels que nous sommes. Ale mí le hafi va la, míegakpɔtɔ le nenema eye tɔtrɔ ɖeke mele va le míaƒe agbe me. Mais pourquoi Christ est mort? Nu ka tae Kristo aku ɖo? Pourquoi Christ a accepté les souffrances qu'il a endurées? Nu ka tae Kristo alɔ̃ faa eye wòte ŋu kpe fu mawo katã ɖe mía ta? Si nous voulons atteindre les projets visés, Ne míele dzi kpɔ be ɖoɖo yiwo ke ne le mía sia woakpɔ me vava na mía. Si nous voulons avoir une église chrétienne, Ne míele dzidzi kpɔ be mía aɖo hame aɖe eyi ke nenye Kristotɔwo ƒe hame la, il faut savoir se réconcilier. Kema ele na mí be míanya aleke tɔgbe míagbugbɔ awɔ ƒoƒo se le mía nɔnɔewo dome. Nous devons nous battre pour avoir cette année une église réconciliée. Le ƒe ya me la, ele na mí be míaʋli vevie be míaƒe hamea wòanye ɖekawɔwɔ ƒe hame. Si même dans toutes les églises du Togo, les gens ne sont pas réconciliés, nous, nous devons nous battre pour avoir une église réconciliée cette année. Nenye be eva va eme bena le ƒe ya me le Togonyigba katã dzi hamewo mete ŋu wɔ ɖeka le woa nɔewo dome o la, míawo ya la, enye dzizizi na mí kpɔ ŋkume na mí be míawɔ siasia be míawɔ ɖeka awɔ ƒoƒo se le mía nɔnɔewo Nous dome. voulons une église chrétienne. Elabe míele di Kristo ƒe hame ye. Nous ne voulons pas demeurer dans une église païenne, nous voulons une église républicaine. Non. Mí mele didim kpɔ be míanɔ nudzɔlawo kple trɔ̃subɔlawo ƒe hame me o. Non. Ao. Nous devons nous battre Ele na mí be míaʋli vevie pour avoir cette année une église réconciliée, bien réconciliée. Bena le ƒe ya me la, hame yi ke ŋuti dɔe míawɔ la, la nye ɖekawɔwɔ ƒe hame kple ƒoƒo se ƒe hame aɖe. Une église qui éloigne d'elle les querelles. Ye anye hame aɖe yi ke ne ɖe fuléle ɖa ɖe eɖokui gbɔ ɖi da ɖe adzɔge boo. Une église qui éloigne d'elle des calomnies. Hame aɖe yi ke ɖe amenyagbɔgblɔ ɖe aga. Nous devons nous aimer les uns les autres. Eye wòzi mía dzi be míalɔ̃ mía nɔewo. Comme t'aime comme je m'aime. Sigbe ale yi ke melɔ̃ la, nenema ke melɔ̃ nye ŋutɔ hã ɖokuinye. C'est ça l'église. Ema yɔm wole be hamea ye nye ma. Ce n'est pas l'église à tout faire. Menye hamea ɖe yi ke woawɔ nu sia nu faa. Les gens pensent que si je veux faire quelque chose, le Saint-Esprit va me massacrer les mains et me dire non, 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 non. Non, ce n'est pas ça. Amewo susunɛ be ne nye ŋutɔ menya be nu ya nye nu gbegblẽ vɔ mele dzidzi kpɔm mewɔ la, gbɔgbɔ kɔkɔea va dze si dzi ne adɔm va be ŋgbawɔe o, a le ƒo gbe loo. On t'a conseillé Woƒo to ɖo na wò do ŋkɔ xoxo va de yi ne pas faire ceci, be mègawɔ nu sia o, de faire ceci. be wɔ ye ke ne Mais nyoa. lorsque tu ne penses pas à écouter les conseils de Dieu et à les appliquer à ta vie, Ne medi kpɔ be yease Mawu ƒe toɖoƒo yeazãe na yeƒe agbe o la, sache que les conséquences te suivent. Nyae ko be emetsonuwo la va va. C'est ça, la loi de Dieu. Emae nye Mawu ƒe se. Dieu ne court pas derrière nous avec bâton. Mawu metsɔ ati kplɔna mía ɖo o le Mais ŋugbe me. Sache que les conséquences vont suivre l'acte que tu poses. Vɔ nyae ko bena afɔɖeɖe yiwo ke wɔm nèle la, emetsonuwo wole dza kplɔe ɖo alo wole dza va. Fais ce que tu veux. Wɔ nu si ke dze ŋuwò la. Fais tout ce que tu veux. Wɔ nu si ke nèdia. Dieu n'est pas quelqu'un qui châtie en même temps. Non. Mawu menye ame aɖe yi ke ne wɔ nua zi ɖeka ko ʋiam aƒo alo ahe to na wo enumake zi ɖeka. Des fois, nous le faisons et on les amasse pour même ta famille. Yeɖo yia mi nɔa nanewo wɔma, woƒubɔna wo aƒo ƒu wo ɖe keŋ ne míaƒe ƒomea, míaƒe dzidzime yiwo gbɔna. Ce n'est pas pour toi seul. Menye wò ɖeka pɛ wɔ le nu yi wɔm le Ce que tu fais aujourd'hui là. Nu yi ke wɔm le egbea tsã yi dzo le egbea. Les conséquences vont répercuter sur ta famille. Emetsonuwoa wò dzidzimeviwo katã. Ta génération. Wole wa lɔe. Wò dzidzimeviwo ye le wɔe da ɖi na. Wò dzi gbɔ. Si nous ne voulons pas changer, ça ne dit rien au Seigneur. Ne mi mele dzidzim kpɔ be míawo míatrɔ o la, ah, mewɔ naneke na Aƒetɔa ya. C'est pourquoi la Bible dit que nous ne continuons pas à dire, nous, les enseignants. Be mía kplɔlawo alo nyakplɔlawo, nufialawo ya míakpɔtɔ ayi dzi anɔ gbɔgblɔ dzi. Si les conditions sont favorables ou non, Be vovoɣi li o, vovoɣi meli o. Míawo ya la míagblɔe. Le jour là, Gbe ma gbe la, ce sont ces choses qui seront levées contre toi. Numɔ yiwo ke nèse vɔ egbe be yemawɔ ɖe wo dzi o la, woawoe le dza tsi te ɖe ŋuti o. Nous, aujourd'hui, nous prêchons. Míawo egbea la míele gbeƒã ɖem. On dit, faites vite, nous, on va quitter. Egblɔ miwɔe kaba ko míadzo la woe. Mawu nya ke nyi tsi kã ya. Lorsqu'on prêche Ne wole Mawu nya gblɔm la, et que tu écoutes, eye ele se, tu appliques à ta vie, eye nèzãe na wò ce agbe n'est la, pas moi qui va dire que sois béni. Toi-même, tu sentiras que tu es béni. Menye emie do gbe anɔ gblɔm na wo be woyra wò ao, wò ŋutɔ ase le ɖokuiwò be vavã woyra ye. Ceux qui crient à tort et à travers que tu seras béni, c'est de la cantante qu'ils sont en train de faire. Ame yiwo ke nɔ ɣli dom le go ya kple go kemɛ dzi be woayra wò, woayra wò le afi kple kemɛ la, ekema eya enye viblenu ko wɔm wole. Il faut prêcher la vérité. Et quand la personne va changer de vie, lui-même, il sentira que il est béni. Ele be woaɖe gbeƒã nyateƒea eye na amea se eye wòwɔ ŋuti dɔ wòzãe na eƒe agbe la, ye ŋutɔ ase le eɖokui me vavã yekpɔ yayra. Et lui-même viendra témoigner. Eye ye ŋutɔ ava ɖi ɖase. Au lieu de venir tromper le pasteur, alléluia, ceci, ceci, ceci. Mais toi-même, tu connais dans ton cœur ce que tu fais. Eyi ke me wole be nava wò sɔfo gbɔ be wò sɔfo aleluya agblɔ ya kple kemɛ agblɔ nya kple gbe viviwo na pastor ya xɔe vɔ gake wò ŋutɔ nya wò dzi me kɔnɔ nu yi ke ne lia. Tu peux me tromper. Ate ma flu osɔfo ya ɖe ŋuti. Jamais tromper Dieu. Vɔ gake na Mawu ya gbeɖe gbeɖe kpɔm. Nous allons lire pour terminer Galates 5, 10 quelque chose. Míaxlẽ 14 à 15. nu sia akɔ wu nu Galatiatɔwo ƒe agbalẽ ta 5. Galates 5, versets 14 à 15. Car toute la loi est accomplie dans une seule parole, dans celle-ci. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Le verset 15. Mais si vous vous mordez et vous dévorez les uns les autres, prenez garde que vous ne soyez détruits les uns par les autres. Amen. Amen. Alors que la Bible interdit les querelles. Vɔ wozu be ŋɔŋlɔa egbe dzre wo. Et j'ai querellé bien, bien. Eye mewɔ dzre nyui ɖe wòte lãme nam. Et après, je prends ma Bible. Eye megbea matsɔ ŋɔŋlɔ kɔkɔe atsɔ klã ko do ɖe dzi. Mon frère, ma soeur, Vinye ŋutsu kple nyɔnu. c'est insulter Jésus, ça. Eya ele be ele Yesu dzum le manyamanya me. C'est l'insulter. Ele Yesu dzum le manyamanya me. Mais c'est la maison du désordre. Be enye tsitɔtsitɔ tsakatsaka be aƒeme. Je m'en vais encore pour apprendre comment faire querelle. Megayina aƒeme mava srɔ̃ le yi ke tɔgbe magawɔ dzre le kɔsiɖa yi. Parce que ce que tu as appris, tu as déjà déversé là-bas. Elabe nu yi ke ne srɔ̃ la eva ɖi ɖe go ɖɔ li kɔ ɖe amewo kpɔ wɔ. C'est ça l'église chrétienne. Emae nye Kristo be hamea. C'est pour ça que nous sommes appelés. Noma ŋuti woyɔ mi vɛ ɖoa. Nous devons nous aimer les uns les autres Ele na mi be míalɔ̃ mía nɔewo comme toi-même. abe wo ŋutɔ ɖokuiwo. Comme tu t'aimes. Be leke ne lɔ̃na ɖokuiwo. Ce que tu n'aimes pas que cela t'arrive. Nu yi ke melɔ̃na me dzina kpɔ be ne dzɔ ɖe dziwò la. Les prières que tu fais pour toi-même. Gbedodoɖa yiwo ke wɔna ɖe wò ŋutɔ ɖokuiwo ta. Fais-le pour ton prochain. Wɔe ɖe hawòvi hã tae. Je prie que le Seigneur me délivre Mele gbe dom ɖa be Aƒetɔ la netu kam d'une situation. le nɔnɔme aɖe me. Prie que le Seigneur délivre le frère aussi. Do gbe ɖa be Aƒetɔ la netu ka nɔvia hã. Je prie que le Seigneur me bénisse. Mele gbe dom ɖa be Aƒetɔ la neyram. Prie que le Seigneur bénisse les frères et sœurs. Do gbe ɖa be Aƒetɔ la neyra nɔviŋutsua kple nɔvinyɔnua hã. C'est ça l'église. Emae nye hamea. Ce n'est pas l'église dans laquelle nous vivons aujourd'hui ça. Menye hame yi ke me mi le agbe nɔm le gbea me nye mɔ. A. Si nous voulons avoir une église chrétienne, Ne mi le di kpɔ be míaɖo hame aɖe yi ke nye Kristotɔwo be hame vavã. Que notre vie soit changée. Ele na mi be míaƒe agbe akpɔ tɔtrɔ. Que Amen. notre vie soit vraiment changée. Ele be vavã míaƒe agbe ɖo la kpɔ tɔtrɔ. Amen. Il dit, évitez-vous de vous mordre et de vous dévorer les uns les autres. Ebe mi dzidzɔ mia nɔewo ɖuɖu eye mi dzidzɔ mia nɔewo mimi. Comment dans l'église nous nous mordons? Aleke tɔgbe mi le mia nɔewo ɖum le hamea megbe? Comment dans l'église, quelqu'un que tu dois aimer, tu le dévores? Aleke wɔ ye le hamea me ame yi ke wòle na wo be ɖo la lɔ eƒe nya gbɔa ele vuvui ko. C'est ça l'église. Ema ye nye hamea. Celui que tu aimes, Ame yi ke ne lɔ̃. c'est ça que tu es en train de mordre chaque jour Eye wòle ɖu gbe sia gbe dans ta parole. le wò nyagbɔgblɔ me. C'est là que tu dévores chaque jour. Ye ya ye vuvum ye le gbe Et sia tu dis que mon frère, Ele gblɔ be nɔvinye. on se sent même appeler frère, frère. Ɛɛ míeyɔna be míayɔ be nɔvi, nɔvi ŋutsu, nɔvi Est-ce que ŋutsu. nous connaissons l'importance de ce qu'on appelle frère et sœur? Nu yi ke woyɔna be nɔvi ŋutsu alo nɔvi nyɔnua eye míemɔ nu dzi ŋutia míenya vevienyenye kple asixɔxɔ ye le esia. Il dit évitez, évitez de vous mordre et de vous dévorer les uns les autres. Ebe mi dzidzɔ mia nɔewo ɖuɖu kple mi dzidzɔ mia nɔewo mimi. Pour que nous ne soyons pas détruits les uns par les autres. Ale be mi ma va gblẽ mia nɔewo keŋkeŋ o. Ce n'est pas Satan qui le fait. Menye Abosam wɔna ya C'est wɔ. nous-mêmes qui nous détruisons les uns les autres. Mía ŋutɔe gblẽna mía Et nɔewo. nous mettons toute le bagage sur la tête de Satan parce qu'il a la tête vaste. Eye mi drona gbɔwo katã akɔ de ɖe Abosam ƒe ta dzi elabe mi kpɔe be eƒe ta elolo eye wòkeke nyuie tsɔna gba. C'est parce que vous vous dévorez que vous vous détruisez les uns les autres. Eyi ke me mi le vuvu mia nɔewo ta ye wɔe be miawo ŋutɔ mi le gblẽ mia nɔewo. J'ai tellement parlé mal de mon frère que si on le voit, on qu'on n'a plus confiance en lui. Meƒo nu gbegblẽ tso nɔvinye ŋuti ale gbegbe be ne ame sia ame yi ke kpɔea megaɖoa kaka ɖe dzi bie ɖeka ɖe dzi. Je le dévore. Mevuvui kekeŋ ɖi sia le dutoƒo. Et nous avons des fois des arguments Eye yaɖewo yia enyanuɖeɖewo nɔna mía si. Qui ne tiennent même pas, des arguments qui ne tiennent même pas. Ame nyanuɖeɖe aɖewo yiwo ke mele eteƒe hã o. Bien-aimés dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Évitons de nous mordre. Mina be míadzudzɔ mía nɔewo vuvu. Évitons de nous dévorer. Mina míadzudzɔ mía nɔewo vuvu. Mais apprenons-nous à nous aimer les uns les autres. Mina míasrɔ̃ ale gbegbe míalɔ̃ mía nɔewo. À aimer même ceux du dehors. Eye míalɔ̃ egodotɔwo hã. Parce que tu veux, tu les cherches à les ramener au Seigneur. Tu dois les aimer. Elabe edi kpɔ be yeagbɔgbɔ akplɔ wo va Aƒetɔ la gbɔ. Ele na wo be ɖo la lɔ̃ wo. Tu dois les aimer. Ele na wo be ɖo la lɔ̃ wo. Nous avons le lourd boulot du travail. Ekema edɔ gãgãgãwo kpɔ ŋku na mí be míawɔ. L'un est de venir à l'église, l'autre est aussi d'accomplir l'œuvre de Dieu. Ɖeka ye nye be nàva sɔlime eye bubu hã ye nye be nàwɔ Mawu ƒe dɔa. Mais si tu ne le fais pas, Vɔ ne mele wɔ esiawo dometɔ ɖeke o la, je te dis que il te sera difficile que le salut soit accordé à toi. Mele gblɔ na wò be anye nu sesẽ bena ɖeɖekpɔkpɔ ate su asi. Que le Seigneur nous bénisse. Aƒetɔ la neyra míawo katã.